Hi guys! Good evening. Gusto ko lang i-flex ako nga ido nga rare nga breed. Amo ni saang Tiger Commando nga breed sang dog. Hi anay lang ga. Hi! This is a Tiger Commando. Tiger Commando dog. Hi guys! Good evening. Gusto ko lang i-flex ako nga ido nga rare nga breed. Amo ni saang Tiger Commando nga breed sang dog. Hi anay lang ga. Hi! This is a Tiger Commando. Tiger Commando dog. Hi guys! Good evening. Gusto ko lang i-flex ako nga ido nga